belai no kaisa kha khamsa koktoma Tripura hasteni hano hai tei khoroksa athukri yakari thangkha o hano kelangai thangkha bini kwbangma kwcham laibomano Tripura haste no phatar hastego kuchuk beremo sini rithani je borokni yak tongmani Tripura hasteni chini Sri Sitini rechap mung musamung do rokno tuidului tongmani o kormoti hai hit music gan ebar rechap mung no rechabui hasteno lilakri romani gana gini hojagiri hai kaisa hayung gonangui kuchuk berem manjakno taibo kuchugo tisa thani je borokni yak tongmani chini borom ganang takhuk okra rechap kurung chini Tripura hasteni athukiri Helen Joyriang jono yakari thangkha belai no kha khamsa koktoma thangnai salo chini takhuk okra Helen Joyriang sakisa hamyawi jibi sakham nogo corona positive ongui sakham naikol jai tongmani phia kheba corona hamphano bini o sak kaisa bemar manjagui salburum burungno bo sakhamyani jungjala kachagi tongmani phia kheba o sakhamyani chobago bo keplai ongui maldia belai no kha khamsa koktoma belai no jotono kha khamjak laijak thangnai salo bini nogono Tripura hasteni athukiri rok thangui bini paithak jorani bini mang kothriyo jotono borom rilaikha tei jotono bini o asuk nangkungmani chini Tripura hastego bini laibuma rokno borom rilaikha nung je thayo phano tongdi kaham kurung kheno tongdi tai nini kacham laibuma rokno jong khago muito naraknai jong sini chumui tibini bakhaktui nini langma kaham kurung kheno tongthok nung je thayo phano tongthok kaham kurung kheno tongdi honi bo jong sini chumui tibini bakhaktui surimung yafarna Taku Helen Joy. Boy been starting project boy as an artist singing line of the con Afro starting been past projects meaning tongo. Okay, bo mane belai excited mane amde Afro already hojagiri team no leading flight to kon Afro busy sing je ko bo online not bini mang kabang man to mane even bo ain loge samuk dana Afro salsa emon kha ei Guwahati bo Afro Kokrajhar da biang bini program to mane ain kaisa shoot tong sama bai 2008 do bo flight ticket tanoi ang to mo jaga wa shooting khainan hor tui ko mo jaga no so Afro aina kaisa movie shoot khlai to mane amai ke phayo mana amai kha kanai borok angke tini yo chini artist Tripura sani artist wo khoroksa khub monggonang angke bo suno yakar thamo bin bagai chung belai kha khamlayo bini nogo tabuk bini cerai khoroksa chigansa 2-3 bosorni cerai buri angka tai bihik amo borono ei kaitor hamare naning thong borono tai chini artist ni bisingo bo chung saito nanangnai chung boroni nokhungo chung kisamisa de help khaimanno abo chini joto artist no ro ang koimong kisa o bini kuthinai manjora sraddo jeta himani au jora phono chung kisamisa de chuba churi mano abo kisa mansukle mekhe janai belai no kha khamotini Helen Joyriang bo ani belai khasuksa kising ani yar ang bo bai sinelaimani tini nislai bisi chi bai ke 15 years of sakango ang bo bai studio malai sinelaimani apun chung yar bo khlage tai bo bai gobang ma program ro khlaika tai samung selai thane sing asugoi bo bai gobang ma tini o salona muito mano tai bo tong nuglia itini fungo yani khobor jepru khnawa ang je bo han yaka thang han belai tam jana hang thaka belai jora ki sawo tai chini kok borok samu hapar ni
athukri kolsa kemaka nang poito khleta bo belek khorto talented bo samung kerung simia samung bo sio sak tai bo hojagiri tim rok tang ne sin tiprani bumung no belai ke kusu khaparo boti sai kalangkha bini o jora kisau thimani abo soksuya pasuya angin tong sinai tamni himba bo hai khorto talented borok kemaka tini ang ani yarno ma ke jora kisau bo yaka thano belek kha kham katai bini nog nukhung borgo o jora ang omunu kaitan thani suri nai je hando thung tai borno khakra ging thung hambai enjoy riang omai kaisa mung ini sang sakbak sa tong phalemani kaisa rasamung bodol thung tai kubangma sini je cultural sini activities ni ke omai no ma tong je sang tini omai ni kaisa borok dalakana elem kerang kamaka ini oro hai sokbaja paitak malai mung bobai tini insiteng huni tam hula obni yagulo tai bobai malai na kerika o hano yakari thangka dalai kheno borok kaham tai ang sanamu sungani sakbai tengte dalai kheno elem kerang tongmani ke hojagiri no samungni je bodol abno tiduli tongmani rasamung kerang bini kabangma rasamung tongo narok khana kanga saimanana je rasamung rok album ongkhorjak dalai kheno hit omahero tai bini sana thanga ke sini je music ni je culture ro kabangma contribution tong bini sauni sabai omai kabangma pia tabung yojora kamai thangka ni manasang omai bono sing kamana nangka dalai khana kha dugo tam hamale je jagphun thangtang bini phola tongkasang manang thang tai obonani wansung ani khakamung tai bini nogni borok bo tabu bini basa serai dalai khano serai ko borogo kaham kan khano tongnang thang beskango tai ang khorsa tipra artist yang sanamu songo jotono no sengman khang ke omah keno seng sini borok do pani je elem kerang sini artist ongno seng na kha ke waishu chu omah ke subai manu ba subanang thang joto artist tipra sarong nang sanai seng subalaina mungsa se kisa misa manya pun je manti seng subalaina bini tam ke ba mung jenggal song aba ngimanu bini nokluk ni tabu besang haimya jaya jora seng jeseng mansak boni gana seng basanai